Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Sining tomatoa malebbikki, silessureng malebbikki engka hadir. Alhamdulillah, nassabari barakka pammasena ritu Fuang Allah Ta'ala, natopada engkasi hadere ri lalenna iye onrong malebbie, sikira-kira akkatta pada engkaki ritu melo tuntu'i ri yolona Fuang Allah Ta'ala. Yarega to makkeda engkaki hadere ri lalenna iye onrong malebbie, untuk pasilennereng ritu siddi pakkasiwiang wajitta, iyanaritu sempajang magaribie nasibawai berejama. Dan insya Allah nantinya juga kita akan lanjutkan salat Isya secara berjamaah pula. Salawat temmapettutta lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae mancaji akkacuereng ri sininna ritu idi rufa tauwe ri lebo'na lino, nassabari nawedding rilolongeng pattulunna, weddingngi rilolongeng syafaatna matti ri esso ri monrinna ritu Fuang Allah Ta'ala. Tau malebbikki engka hadir. Sekarang ini kita sudah berada di bulan Rajab. Tentu ko makkedaki uleng Rajab, yang terlintas dalam pikiran kita itu adalah peristiwa Isra Miraj. Tanpa kita sadari, Bapak Ibu sekalian, makkeda iyaro ko tottama uleng Rajab, macawe toni tu Ramalang. Jadi tinggal beberapa hari lagi ini kita sudah memasuki bulan suci Ramadan. Dan di bulan Rajab ini, Bapak Ibu sekalian, mappamula uleng Rajab, Sya'ban sibawa Ramalang, engka tu paddoangeng de nafaja turi ibaca. Makkeda parillau doangenna, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." E Fuang, tapabbarakkakengnga uleng Rajab nennia uleng Sya'ban, wa ballighna Ramadan, dan sampaikanlah kami di bulan suci Ramadan. De nafaja ilo doang ero, tau malebbikki engka hadir. Magai? Nasaba iyaro idi tauwe umma sellengnge, melo manekki tu rapi iyasengnge uleng Ramalang. Nasaba ero uleng Ramalang pada ipahangi makkeda uleng malebbi. Ye. Bahkan ibadah yang kita lakukan di bulan suci Ramadan itu dilipatgandakan pahalanya, Bapak Ibu sekalian. Iyanatu nassabari de napaja to rillo ero. Makkedaki, "Wa ballighna Ramadan," ye, tapalettukeng kasi umurukku, ye, adisingekku, awatangekku ri lalenna ritu uleng Ramalang, jamaah yang dimuliakan Allah. Kira-kira ko itanaiki, Bapak Ibu sekalian, melo maneng moki garo muttamai Ramalang? Melo maneng moki? Ye. Mario moki garo melo muttamai Ramalang? Marioki, alhamdulillah. Ye. Ya, apa makkeda itu Nabitta, ada sebuah hadis, ye. Ye. "Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran." Ye. Nigi-nigi mario rennu muttamai ritu uleng Ramalang, harramallahu jasadahu 'alan niran, maka diharamkan jasadnya disentuh oleh api neraka. Purani itanai onna mario mokki ga, pada mette manenni tu makkeda mario. Berarti haram jasad kita disentuh oleh api neraka. Tapi pertanyaannya sekarang, Bapak Ibu sekalian, bahagia manakah yang dimaksud? Mario kegana namassu iya werekkadae. Apa iyatu ko melo tama Ramalang, mega tu rupanna mario. Termasuk iyatu pabbalu cindolo'e mario. Pabbalu jalangkote'e mario. Pabbalu es buah-buahe mario. Jadi mega tu rupanna mario. Itukah yang dimaksud bahagia? Memasuki bulan suci Ramadan, iyana garo namassu, oh, ternyata tania tau malebbiking ke hadir. Jadi ayakkamma na mario ki melo tama Ramalang nasaba makkadaki macawe si terala balu-balue, tania itu nasang. Tapi yang dimaksud bahagia di sini adalah ajakkamma na engka tau mario muttamaiwi uleng Ramalang, sininna iyaro pake-pakena iya furene napake mebbu atassalang, mebbu dosa ri Fuang Allah Ta'ala, nabbeang maneng iyaro tau malebbiking ke hadir. Nasalai maneng iyaro pake-pakena ro, nappani melli pakeang baru, napake makkasiwiang lao ri Fuang Allah Ta'ala ri lalenna ritu uleng Ramalang, itulah bahagia yang dimaksud. Nah, iyaro yaseng mario. Artinya siap memang metoni makkasiwiang ri lalenna ritu uleng Ramalang. Itulah yang dimaksud bahagia. Jadi tania tiro yasengnge mario makkada, macawe si mega dalle. Weddikki si mabbalu pappabuka, mabbalu pakkanrea, dan lain sebagainya. Tanero namasuk. Tapi yang dimaksud di sini adalah ketika kita memang sudah siap memasuki bulan suci Ramadan, di dalam bulan suci Ramadan itu ipakanjaki pakkasiwiatta okko Fuang Allah Ta'ala. Inaro namasuk. Tau malebbiking ke hadir, nasaba iyatu ri lalenna uleng Ramalang, Bapak Ibu yang sangat berbahagia, banyak sekali ibadah yang diberikan Allah kepada kita. Mega ladde tu pakkasiwiang ri lalenna uleng Ramalang hanya bisa kita kerjakan di bulan suci Ramadan itu. Yakko saliwenna uleng Ramalang, de nulle papole. Pada-padanna puasa Ramalangnge. Ku itu puasa Ramalangnge, Bapak Ibu sekalian, wajib ri seseta. Dan itu hanya bisa dilakukan di bulan suci Ramadan. Dene yulle papole ri saliwenna ritu uleng Ramalang. Ye. Nah, banyak sekali ibadah-ibadah yang hanya bisa kita lakukan di bulan suci Ramadan. Nah, termasuk ninangnge iyaro puasae. Apa itu yasengnge puasa wajib, tau malebbiking ke hadir, patanrupa tu. Patanrupa tu puasa wajib ri seseta idi umma sellengnge. Nomoro siddi iyanaritu puasa Ramalangnge. Itu puasa Ramalangnge, tau malebbiking ke hadir, wajib ri seseta, magai? Karena memang itu sudah menjadi rukun Islam. Wajib ifafole ro. De nakkada madisingi tauwe, de nakkada malase tauwe, wajib semua. Engkami tau de nawajikangi puasa nasaba engka osoro'na. Contoh, malasa ladde'i. Itu tidak diwajibkan berpuasa pada saat sakit. Yakko masemmangi malasai, de nawajikan, tapi wajib dia ganti puasanya di luar bulan suci Ramadan. Ye. Puasa Ramalangnge siddi. Nomoro dua puasa wajib, puasa kallai iyanaro nangnge. Iyaro puasa kallai, yakko misalna mappuasaki lalenna uleng Ramalang, engka puasata de naifafole ri lalenna ritu uleng Ramalang, itu wajib kita ganti di luar bulan suci Ramadan. Apalagi kan macawe ni tama Ramalang. Tengngerang-ngerang iyaro. Tengngerang-ngerang maka de toga gaga puasaku ro wettunna Ramalang labe'e, de ufafolei. Yare'ga batalli. Itu wajib kita ganti, Bapak Ibu sekalian. Macawe si tama Ramalang. Makanya perlu kita ingat-ingat kembali itu, makkada, iyaro puasaku ro wettunna Ramalang labe'e, de toga ro gaga de ufugau'i. Yakko dega, yakko engka de tafugau'i, wajib tasellei. Tasellei memang ni makkoke to malebbiking hadir. Yang ketiga, puasa wajib itu adalah puasa tinja. Biasa kitu mangkalinga tau mattinja, majjanci, makkada yakko uduppa moi matu aseku iye misalna 500 karung. Mappuasaka tellungngesso. Itu wajib kita tunaikan itu. Wajib ipapole tau malebbiking hadir. Yare'ga mattinjaki makkada, we malasa laddeki. Ye. Yare'ga engka sijitta malasa, tappa de iseddingi aleta puade makkada ko madising mui mappuasaka siminggu, mappuasaka tellungngesso, mappuasaka sesso, itu wajib kita tunaikan. Wajib ipapole tau malebbiking hadir. Dan yang keempat, puasa wajib itu adalah puasa kafarah. Yasengnge puasa kafara, Bapak Ibu sekalian, iyanaritu puasa denda. Puasa denda istilahna. Kegena bangsa tau nakenna denda, tau malebbi engka hadir, ketika ada seorang suami istri melakukan hubungan di siang harinya bulan suci Ramadan. Engkammana tau takkalupa. Lalenna uleng Ramalang, nafugau'i gau-gauna allaibinengengnge, de nasadar, itulah yang terkena puasa kafara, puasa denda asenna. Nah, iyaro puasa denda, tau malebbi engka hadir, itu dilakukan 2 bulan berturut-turut. Mappuasaki 2 mpuleng sitodong-todong. Jadi, tania tu ro yasengnge sitodong-todong makkada, pura sipigau iya essoe, bajanna desi, bajanna ifugosi, bajanna desi. Tidak seperti itu, tapi harus berturut-turut. Ipogau essoe, mappamula essoe lettu esso maka ennenna pulona. Tidak boleh ada yang batal, Bapak Ibu sekalian. Aja kammana mappuasa kapparaki. 59 essona to mappuasa. Di hari ke-60, hari terakhir to mappuasa, nabatal iyaro puasata, Bapak Ibu sekalian, maka 59 puasa yang kita lakukan ikut batal, to malebbi engka hadir. Mappamula pemessiki. Makanya tori upalettuke, to malebbi engka hadir. Apalagi sekarang ini, alhamdulillah saya diberi amanah. Jadi, iyaro iya tugaska okko KUA. Tapi KUA-nya di KUA Kecamatan Pituriawa, saya sebagai penyuluh di sana. Uperhatikan iyaro, Bapak Ibu sekalian, bukan hanya di daerah Pituriawa saja itu, bahkan di seluruh Sidrap ini, turi uperhatikan ero makkeda, iya pawita na mega botting ko meloi tama Ramalang. Iye. Tessa makkeda ada na mettogaro. Ogi ero, ya sala melo tama Ramalang mega botting. Jadi de na faja ufalettuka koro calo bottingnge makkeda, hati-hati ki ah. Macawe itu Ramalang, aja kamma na takkalupaki. Iye. Engka tu gau-gauna allaibinengengnge wajib i ripapole ri seseta, tapi diharamkan dilakukan di siang harinya bulan suci Ramadan. Yapa ko wenniwi idi mani. Iye, alena mani meloki pugau'i atau de, terserah, tapi di siang harinya tidak boleh kita lakukan. Nakennaki denda, to malebbi engka hadir. Jadi selalu saya sampaikan itu. Jadi bukan cuma pengantin baru saja ini, apa itu yasengnge takkalupangeng, de naisseng. Namo tidi botting laongnge, ye, yang sudah lama menikah, ko takkalupaki, to malebbi engka hadir, itu bisa saja terjadi. Makanya ini sering saya sampaikan. Hati-hati laloki, Bapak Ibu sekalian. Karena 60 hari itu harus kita berpuasa. 60 essona. Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terkait masalah puasa ini, ada beberapa hal yang ingin saya sampaikan. Yang pertama adalah niatnya puasa itu. Apa yang ngoloini uleng Ramalangnge, jadi saya mau sampaikan seperti ini. Iyaro niatna puasae, Bapak Ibu sekalian, niat puasa wajib itu, niat puasa wajib itu harus dilafazkan di malam hari. Niat puasana wajib e, iye. Iyami ko sunna, dena marigaga to mannia tangassoe, ri ele'e, yarega ri arewengnge, selama mulai dari pagi itu, subuh itu, depa gaga muttamaiwi timutta. Depa gaga fura yanre, depa gaga fura inung. Kita bisa berniat. Iyami ko puasa wajib, itu wajib kita lafazkan itu di malam hari. Wenni tu niatna puasa wajib e. Pada-padanna puasa Ramalangnge. Iyanatu nassabari, Bapak Ibu sekalian, rata-rata masjid yang saya tempati itu tarwi, akko meloni massempajang witri, biasa tu engka gora monrinna imangnge siddi makkada pada niakki mappuasa baja. De wisseng ko masigitta engka toga mappakoro? Engka biasa gora makkada pada niakki mappuasa baja. Engka nabbaliwi makkada insya Allah. Padahal sebenarnya, Bapak Ibu sekalian, yakko mapparengngerang iyaro tauwe makkada pada niakki mappuasa baja, aja natabaliwi makkada insya Allah. Annia'ni. Nasuroni mannia, de nasuroki makkada, coba makkadai papparengngeranna, engngerangi tu manniae. Nappa ibali makkada, insya Allah. Tapi makkadai papparengngerangi, pada niaki mappuasa baja, nasuroki mannia, annia'ni koro wattue. Kenapa? Napahangi makkada niat puasa wajib itu harus kita lapaskan di malam hari. Makanya naparengngerangiki, aja kamma na de nasedding, takkalupaki, de to mannia wenninna. Sia-sia puasata, tau malebbi'ki hadir. Kenapa? Karena niat puasa wajib itu harus dilepaskan di malam hari. Iyanatu nassabari napagguruki to fanritata makkada, engka tu pappagguruanna yakko tamai Ramalang, nasuro memenni manniat 30 essona. Biasa tu ipapole ro. Yakko bunga tamai Ramalang, malam pertama di bulan suci Ramadan, niakang memenni mappuasa 30 essona. Magi nappakkoro to malebbi'ki engka hadir, nasaba dikhawatirkan aja kamma na baja sangadie, yallupaiwi mannia, purani mannia maddiolo. Nekia to malebbi'ki engka hadir, namotoni tu puraki mannia 30 essona ri mulanna ritu Ramalang, tetap juga kita dianjurkan selalu berniat di setiap malam. Aja takkada purana mannia 30 essona, dena tamelo mannia, annia matokki. Untuk jaga-jaga mi ero 30 essona, aja kamma na takkalupaki. Bapak Ibu yang sama-sama berbahagia. Jadi, tingerrangi matero. Aja lalo tallupai mannia mappuasa. Kemudian ko wedding ero nangero hari pertama itu, tania kami mani mappuasa 30 essona. Supaya aja kamma na takkalupaki, engkana sellei makkada purani uniakang ri mulanna Ramalangi. Ya. Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, terkait masalah puasa ini, makan subuh, makan sahur. Iyaro manre sahurre parellu ipaham makkada sebenarnya waktu sahur itu 10 menit sebelum masuknya imsak. Parellu ipahangi. 10 menit sebelum muttama imsak. Kemudian juga kita dianjurkan, Bapak Ibu sekalian, niat puasanya tadi itu ko weddingi, ko tengngerangi pale, sebelumki manre subuh, okkoki ro mannia makanja. Okkoki ro mannia makanja. Makanja ladde to mannia okkoro sebelum manre subuhki. Tapi engkana makkada, bae, yakko 10 essona, aga senna, 10 menit sebelum tama imsak, nappaki manre, mannia nappa manre, ai silallu-lalluki nasa, Ustaz. Apalagi ko mapella toni nanrewe, siladdanni. Timpui. Napagguruki sito panritata, Bapak Ibu sekalian. Yakko tette 3-i subuh, yarega tette 4, oto memenni manre. Anre memenni, tapamegai memenni tanre. Mo meloki manre tellu penne, patapenne, lima penne, idi mani bawang. Ye, anre memenni mega. Tapi 10 menit sebelum masuknya imsak, aja lalo tallupaiwi. Okkoni ro mala wae rinung, yarega malaki beppa, nappa iniakeng, okkoni ro mannia. Katania nananre, beppa-beppa mani yarega karoma. Okkoro wettunna to malebbi'ki engka hadir. Ini cara terbaik ini. Makanja ladde ro to malebbi'ki engka hadir. Kemudian seterusnya, jadi purani nia sahurna, buka puasana si. Okkoe mega tau takkalupa, Bapak Ibu sekalian. Banyak orang itu berbuka puasa, mega ladde tau yakko mappuasa na melo buka, iyaro ko melo ibuka, makkadami paddoangenna, "Allahumma laka sumtu, wa bika amantu, wa ala rizkika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin." Iyamiro nabaca. Padahal ada yang terlupa. Iya. Engka nallupai tauwe. Kega nallupai tau malebbi'ki engka hadir? Yakko melo ibuka, nallupaini bacai doa sebelum makan. Engka namarepa, engka tau takkalupai. Assalam purani millau doang, "Allahumma laka sumtu wa bika amantu," lettu capanero. Wah, materruni timpu. Nallupai bacai paddoangenna sebelum manre minung tauwe. Banyak sekali orang terlupa. Engka napahangi makkeda passelle na ero, tania passelle ero, paddoangenna mi ero, paddoangenna tania, bukan doa sebelum makan. Apakah ko meloki buka manreki minuki? Yang seharusnya kita baca di situ, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Makkeda bawammi, "Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin." Woi, cappu mana tellu kaca. Cappu mana ko yolona, cappu beppai, cappu nanre. nallupai baca doa sebelum makan. Nah, ini yang sering terlupakan. Aja lalo tallupai, de, makanja sai baca ro paddoangengnge, Allahumma laka sumtu, tapi aja lalo tallupai bacai doa sebelum makan. Iyaro parellu to malebbikkeng hadir. Jadi, engka tu aga-aga cedde biasa nallupai tauwe natassala. Nasani paddoangenna doa sebelum makan iyaro padahal tania. Doa sebelum makan itu adalah, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Ya. Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu terkait masalah puasa. Jadi matu ko ramalangi, yakko de nengka tafugau iyaro, bisa kita ubah itu. Akko meki buka nang ero, iyaro ibaca, aja tallupai. Iyami ko engka tau biasani nabaca ero, tapertahankan iyaro. Karena memang doa sebelum makan itu yang dibaca. Doa puasa itu tadi. Allahumma laka sumtu. Paddoangenna ko to pura mappuasa. Iyami ko doa buka, meloki manre, ya, iyaro nange tabaca. To malebbikkeng hadir. Kemudian ibadah yang diberikan Allah di bulan suci Ramadan itu, yang tidak bisa kita lakukan di luar bulan suci Ramadan itu adalah salat sunnah tarwih. Iyatu mattarawe tauwe, iyapa naifogau ko lalenna uleng Ramalang. Sedangkan salat sunnah yang lain itu bisa saja kita lakukan di luar bulan suci Ramadan. Massempajang tahajud, wedding ipogau ri lalenna uleng Ramalang, bisa juga kita lakukan di luar bulan suci Ramadan. Iya. Sempajang witri, namo tania Ramalang, wedding toi fafole. Witri itu. Tapi salat sunnah tarwih itu tidak bisa kita kerjakan di luar bulan suci Ramadan. Okko topi wettunna. Okko topi tu Ramalangnge nappa wedding papole. Di sini saya ingin menyampaikan Bapak Ibu sekalian, siaga je tarawena masigitta koe? Arua. Arua tarawena. Ya. Jadi saya mau sampaikan seperti ini. Jadi de nengka tu usalangi tarawe aruae sibawa 20-e. Iya mero iya usala tauwe, yakko sala siddinna mappasala-salang. Yakko engka tau mattarawe 20 nakkada sala itu tarawemu manengka aruami, iya tu iya usalang. Nappani usala to iyaro aruae yakko napassalai 20-e. Sisala-salangi. Dega sipatuju. Jadi degaga salana itu aruae cocok. Cocok mato itu aruae, 20 juga benar. Itu sempajang tarawih, amo 20 cocok to, arua cocok to. Iyami tu sala, yakko pada-padaki massempajang sunat tarawih, naipassala tauwe. Akkana salai batemi ko mattarawe manengka 20. De nengka nafogau'i nabitta 20. Ye. Iyaro arua, iyaro 20 mappasala to, makkada sala to ko iko, de nengka nafogau'i nabitta arua. Makkada, engka, kega naseng, engka tu hadisena nabitta, makkada massempajang sunna, massempajang penniwi arua rakanna. Tania sempajang tarawe itu nafogau, sempajang pennimi, laingi sempajang penni, laingi sempajang tarawe, mappangewang. Mappangewang. Makanya Bapak Ibu sekalian, iyami tu sala yakko ipassalai tauwe. Dena dipassala tauwe. Aja lalo tapassalai Bapak Ibu sekalian, yakko engka to mattarawe arua, engka to to mattarawe 20. Dena dipassala. Iyaro meloe mattarawe arua, silakan. Yang mau juga tarwi 20, silakan. Intinya adalah jangan menyalahkan orang. Dena dipassala-sala tauwe. Okko mero bawang kuncinna. Silakan mengerjakan apa yang kita pahami, Bapak Ibu yang sama berbahagia. Jadi tingerang ero, aja kammana engka tau mattarawe, apa arua rakanna tarawe ko masigitta, engka tau melo mattarawe 20, dena dipassala tauwe. Engka ammana baja sangadie mattarawe 20, nengka runtu to mattarawe arua, iyaro to mattarawe 20, dena wedding napodang makkada, sala itu tarawemu makkada arua. Yang intinya adalah dena wedding sipassala-sala tauwe. Itu kuncinya. Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian ibadah selanjutnya, ibadah yang diciptakan Allah di bulan suci Ramadan, ye, iya weddingnge ifafole ri lalenna ritu uleng Ramalang, iyanaritu ada zakat fitrah. Engka tu zakat fitrah. Iyaro zakat fitrah itu malebbikkeng hadir pun juga hanya bisa dilakukan, dibayarkan di bulan suci Ramadan. Bahkan nawerek, yaraki tu wettu. Yarekki wettu Bapak Ibu sekalian, makkada sebelum khatib naik di mimbar membacakan khutbah Idul Fitri, maka kita masih bisa membayar zakat fitrah. Iya meko makkedani pakkatobbae ri essona allepperengnge, "Assalamualaikum," dena nawedding iwaja iyaro sekka pittarae. Engka tu wettunna. Itu hanya bisa dikerjakan di bulan suci Ramadan. Iya. Nareaki keringanang, yareaki keringanang, tamani uleng Sawwaleng, wedding mopa iwaja sebelum khatib mengucapkan salam dalam membacakan khutbahnya. Makanya Bapak Ibu sekalian, aja lalo tallupai ro sekka pittarata. Magi to malebbiking ke hadir. Yakko engka tau mappuasa, de nawaja i sekka pittarana, yakko engka tau mappuasa de nawaja sekka pittarana, maka appalanna puasana taggattungngi ri langi'e nennia tanae, to malebbiking ke hadir. Makanya hati-hati ki. Perlu juga kita perhatikan itu. Yakko sekke-sekke biasa makkeda sekke waramparang, bisa kita bayarkan di luar bulan suci Ramadan. Ri lalenna uleng Ramalang massumbaki. Namo ko saliwenna Ramalang wedding tokki massumbang. Massidekkaki ri lalenna uleng Ramalang, mappabukaki. Pun juga di luar bulan suci Ramadan, wedding matokki mappabuka. Yakko mappuasa sunna i tauwe, asenna, weddikki mappabuka, to malebbiking ke hadir. Tapi zakat fitrah itu hanya bisa dibayarkan di bulan suci Ramadan. Jadi perlu pakanjaki memang ni, tapakanjaki. Kemudian seterusnya, engka tu tau, Pak, Bu, tasengammani makkeda, wajib membayar zakat fitrah. Sininna tauwe. Engka tu tau, Pak, engka tau, Bu, de nawajikangngi sakka pittara. Engka tu tau de nawajikangngi sakka pittara. Kegana tau de nawajikangngi sakka pittara, yakko engka tau ri essona iyaro allepperengnge, de gaga wedding nanre, de gaga wedding napake, de gaga wedding nonroi maccino-cinong, itu tidak diwajibkan membayar zakat fitrah. Bettuanna ada tau peddi ladde. Pokokna iyaro essoe de sisa nakasi gaga wedding nanre. Iyaro essoe namo pakeanna care-carena, iya tomaniro maddekke ko wajajunna. Bola, care-care lagi digaga, apalagi ko accino-cinongeng, bola. Itu tidak diwajibkan membayar zakat fitrah. Magai? Nasaba memang de gaga wedding nafake makkamajarang. Untuk makan sekalipun dia tidak punya. Makanya to malebbiking ke hadir, engka matotu tau de nawajikangngi sakka pittara. Jadi itu agama asellengengnge, Bapak Ibu sekalian, itu ringan sekali. Ye, tori nawerekki kebijakan to malebbiking ke hadir, tapi yakin dan percaya, okko jamaahna Masjid Al Fitrah ye, yakko untuk siuleng duampuleng, engka maneng mopa wedding nanre. Bahkan untuk 1 tahun ke depan, insya Allah engka mopa. Makanya nawajikang manekki untuk membayar zakat fitrah, Bapak Ibu yang sama berbahagia. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian saya juga ingin sampaikan bahwa ri lalenna tu Ramalangnge ipahangngi makkeda, engka keistimewaan yareangngi. Semua ibadah itu dilipatgandakan pahalanya. Itu nassabari ko Ramalangngi, we, makkedda-kedda tauwe mangaji mappatemma Kurang. Yakko Ramalangngi makkedda-kedda tauwe patemma iyaro Kurangnge. Yang ingin saya sampaikan di sini adalah, ajakkamma namatu nawerekki umuru malampe Fuang Allah Ta'ala, na irapi urang Ramalang, yakko meloki mangaji, okkoi onronna mangaji tauwe mangajiki. Apa engka tu tania okko onronna te mangaji, to mangaji. Kegana bangsa ero, kalau tidak salah masjid kita ini, Masjid Al Fitrah ini, setiap subuh mengadakan pengajian subuh di bulan suci Ramadan, kalau tidak salah. Ako de usala parengerang, yakko subuh ko Masjid Al Fitrah mengadakan pengajian. Tonga geja ero? Di setiap subuh to? Yakko maccarame tauwe, aja nagaga jolo mengaji. Iya, apa engka toje tu tau, Pak? We, siladdani paccaramai gora-gora ko mimbara, engka to iya alena siladda mengaji ko yawa. Iya. Tepattetta iyaro konroanna. Jangan karena kita mengajar bahwa ipalleppi-leppi appalanna, nassabari dena taniana ko onronna iyaro pakkasiangnge ipapole. Yakko maccarame tauwe tapappisoni jolo mengaji, angkalingani ceramah. Aga nasa Nabitta? Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Talabul ilmi sa'atan khairum min qiyami lailin. Mattuntuki paddissengeng, namoni sijang mua, Bapak Ibu sekalian, masero lebbi ina iya massempajang sunna puppu pennie. Tabayangkanni gare, yakko massempajang sunnaki puppu penni, yasengnge puppu penni mappamula fura issa, lettu tama subue, massempajang sunnaki matteru. Ha, kira-kira kega malemma ipafole? Yakko massempajang sunnaki mappuppu penni dibanding dengan kita duduk 1 jam saja untuk menuntut ilmu. Kira-kira kegana maringang ifafole to malebbi ke hadir? Tentu jawabatta makkeda, iyana tu iya sijangnge. Sijangnge natudang, apa yakko massempajang, ye, mattarawe lagi arua rakang ai siladdena. Apalagi ko meloka massempajang sunna puppu penni. Ah, tentu iyaro ifilang kada itu dana bawang. Aga nasa nabitta, masaro lebbi ito malebbi ke hadir. Baka pura itanai gurutta okko Sengkang. Makkeda kira-kira fung, yakko meloki mitai makkeda kega masaro lebbi, massempajang aga senna, mangaji sibawa marengkalinga ceramah. Aga nasa to panritata, malebbi itu marengkalingai ceramah. Magai, yakko marengkalingaki ceramah, itu paccaramae ko dena yangkalinga, belum tentu melo lo bolata maccaramaki pemeng. Iyami ko to mangaji, yakko de to mangaji ko masigie, weddikki mangaji ko bolae. Ah, yakko tania wettunna malampe nasa tu wettunna. Namo purapi maccarama, toe wedding tokki mangaji. Ah, situru'ni sibawa haddesanna Nabitta. Masaro lebbi. Ah, de nakkada matunai ko to mangaji na manganre de. Engka sapa lai lolongeng, tapi masaro lebbi yakko marengkalingaki jolo ceramah, marengkalingaki siraman rohani dibanding daripada membaca Al-Quran, Bapak Ibu yang sangat berbahagia. Ah, makanya to malebbi ke hadir, perlu kita perhatikan ini untuk memasuki bulan suci Ramadan, apa dena nametta. Kurang lebih 50 hari lagi. Tenri seddi tu matu. Ah, iyaro makkoke pikiratta, tori larimi okko 14 Februari. Tori okkomi attoddokangnge makkokkoe. Macawe'ni mattoddo toe. Padahal tidak kita sadari makkeda, macawe toni tu Ramalang. Parelluni passadia alewe. Ipakanjaki ro passiona ro bidatta, salipitta untuk memasuki bulan suci Ramadan. Kenapa? Karena banyak ibadah-ibadah istimewa yang hanya bisa kita lakukan di bulan suci Ramadan itu. Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, terakhir yang ingin saya sampaikan, engka siddi tu panrita pole Massere rampe makkeda, "In kanal amalu khalisan wa lam yakun sawaba lam yuqbal." Nigi-nigi tau figau siddie pakkasiwiang, ye, ikhlas karena Allah, nekia de'na situru sibawa anu napparentangnge Nabitta, lam yuqbal, maka itu tidak akan diterima. Wa in kanal amalu sawaban wa lam yakun khalisa lam yuqbal. Yakko engka to tau, ye, mappugau pakkasiwiang, situru'ni sibawa anu napparentangnge Nabitta, tapi tidak tertanam dalam dirinya ikhlas. Tena ikhlas, fugau'i nasaba melo miyacang, melo miyita makkeda makkasiwiang, melo miyita makkeda mappuasa, napugau mo puasa Ramalangnge, lam yuqbal. Makkeda to panritata, de to tu natarima Fuang Allah Ta'ala makkute. Tapi iyami natarima Fuang Allah Ta'ala, yakko fugauki pakkasiwiang, ikhlaski karena Allah. Ifugau'i simata-mata nasaba memang massompaki, makkasiwiaki lao ri Fuang Allah Ta'ala. Nappani iyaro pakkasiwiatta situru'i sibawa anu napparentangnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tau malebbi engka hadir, mungkin inilah yang sempat saya sampaikan. Taddampengika ko engka ada-adaku tappa salah, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq was sa'adah. Minallahi musta'an wa alaihi tiklan. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.